الرحمن الرحيم. تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودم بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح، وقل غير مخلوق كلام مليكنا بذلك دان الأتقياء وأفصحوا، ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم وأسمحوا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يهدي من يشاء ولا يستشير في حكمه أحدا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abale okondeka mwa Allah Rabbil Izzati wal Jalali kulikonse komwe muli lero biidhni bari jalla waala tikufuna tikambirane nkhani yokhuzana ndi nyenyezi ina kuchokera mu nyenyezi za Chisilamu, omwe ndi shekha athu okondedwa Sheikhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Masiku awiri apitawo, ngati mumatitsatira, tinakamba nkhani yokhuzana ndi nyenyezi inanso, yomwe ndi Sheikh Muhammad Ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Tinatsukuta bwinobwino kuti anthu kuti chifukwa chani amatitana kapena kuitanani inuyo kuti ndinu Wahabiyu pa nthawi imene mukutsutsana nawo pa zinthu za shirki kapena apo ayi kuwasusa zinthu zina zake, zinthu za bidah, chifukwa chani amakutchani kuti ndinu Wahabiyu. Zimenezo tinakamba ngati mudanditsatira bwinobwino masiku awiri apitawo. Lero biidhni albari jalla waala tifuna tikambe zokhuzana ndi shekha amene wa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala. Munthu akhoza kufunsa, shehe, bwanji mangolimbika kukamba za mashekhe kutere, bwanji usimakamba nkhani zina zoti aljannatu wan-nar, zakuti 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 zimenezo? Yankho ndinena kuti tidziwe chinthu ichi, kunena kuti chiwongoko Allah tabaraka wa taala amampasa amene akumufuna, Allah amamongola amene akumufuna. Koma kuti mpaka na Allah tabaraka wa taala amuongole munthu, kuti mpaka na munthuyo akhale ndi al-iman wa taqwa wa ghairu dhalik, zimayenera kuti munthu akhale ndi uzindikiri. Ndiye kuti uzindikiriwo timayenera kuupeza kwa anthu oyenerezeka amene ali ndi uzindikiri wa chipembedzo weniweni wodalirika, mosatizana ndi mosatira Quran komanso ndi sunna Mtumiki sallallahu alaihi wasallam. Imam Muhammad Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala adanena mawu abwino kuti inna hadha al-ilma dinun, ndithu uzindikiri wa chipembedzo, knowledge ya dini iyi, knowledge imene iyi ndi chipembedzo chimenecho. Famdhuru, muyang'ane kunena kuti amman ta'khudhuna dinakum, kuti mukutenga kuti inuyo chipembedzo chanu, muyang'ane kuti kodi chipembedzo chanu mukutenga kwa ndani. So mukamatenga elimu kwa anthu, dziwani kuti mutenga chipembedzo, ndiye muyang'ane kuti kodi chipembedzo chanu inuyo mukuchitenga kuchokera kwa ndani. Chipembedzo mukachitenga kuchokera kwa anthu osalongosoka, kwa anthu amene ali ndi aqida yolakwika, ndiye kuti mwatenga chipembedzo cholakwika, mwatenga ndi elimu kuchokera kwa anthu olakwika, mwatenga chipembedzo cholakwika mnjira ngati imeneyo. Ndiye kuti timayenera kudziwa kuti kodi maulama awo amene tiyenera kuti kuwatsatira makamaka pa nkhani yokhuzana ndi al-aqida, chikhulupiriro ndi zina zofunika zonse, pambuyo pawina ndi mzake, ndi ndani. Monga ife ahlu sunna wal jamaa timakhulupirira kunena kuti timasatira masahaba onse, ingakhale Mtumiki anati wa alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, mukuyenera mugwiritsitse kusatira sunna yanga ine ndi sunna ya makhulafa ar-rashidin omwe ndi makhulafa afolo aja. Ingakhale kuti zili choncho, koma ife sitimanena kunena kuti timasatira Abubakar yekha, tisatira Umar yekha, tisiya enawa, tisatira Uthman yekha, Ali yekha, tisiya enawa. Ife timasatira maulama onse aja, masahaba onse aja, popanda kusankha kuna kulikonse. Abu Huraira ali ndi uzindikiri wa chipembedzo, timasatira Abu Huraira zimene iye wanena, zimene zakuizana ndi kitabu wa sunna. Chimodzimodzi Umar timasatira, Abu Bakar timasatira, onse pakamodzi. Chimodzimodzinso maulama ngati Imam Shafi rahimahullahu ta'ala, Imam Abu Hanifa an-Nu'man, komanso ndi maulama ena aja timasatira onse aja. Musangane kuti usatira bwanji Imam Shafi, nthawi momwe uzasatiranso Imam Malik, uzasatiranso Imam Abu Hanifa, uzasatira Imam Ahmad, zimene zitheka bwanji kusonkhana zonse pamodzi? Musamasanganize zinthu bwanji, mukuphatikiza madhhabi kutani? Ife timakwanitsa bwanji kusatira masahaba onse? Timakwanitsa bwanji kusatira Abu Huraira nthawi imweyo, kusatiranso achina Aisha, ena amene anabweretsa mahadithi ambirimbiri kuchoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Timasatira bwanji ma khulafa ar-rashiduna onse aja popanda sankho lililonse? Ndi zothekanso kusatira maimamu onse popanda sankho lililonse, as long as imamuyo wayima pamene watenga umboni kuchoka kwa Mtumiki sallallahu alaihi wasallam komanso kuchokera m'buku loyera la Quran, mu understanding amene ikugwirizananso ndi understanding ya anthu amene anabwera mbuyo mwa imamuyo, omwe ndi masahaba kapena matabi'in, mnjira ngati imeneyo. Ndiye timakhala kuti pa Chisilamu ife tibe taasubu iliyonse. Imamu aliyense ali ndi ubwino, ali ndi fadhlun, ali ndi sharafun, ali ndi jah, zonse zimene Mulungu Allah anamulemekeza pamwamba pa anzake pa nkhani yokhuza ndi uzindikiri. Ndiye timasatira maulama onse mnjira ngati imeneyo. Ndiye pambuyo pake pa maulama amene aja, maimma amene aja, anabweranso maulama ena, yani umma umakhala kuphikabe maulama. Zakhala zikuchitikabe kufikira pamene Mulungu Allah tabaraka wa taala azafunire. Ndelero biidhni bari jalla waala bwanji tiwadziwe Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu taala. Pajatu anthu ambiri amakonda kukamba zambiri Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah anali wahabiyu, mokuti kumene kwanyoza. Ndiyambe kanta kusama amenewo nsana za Sheikh amenewo maona kuti wahabiyu ndinakamba mbuyo mwendelera ninamu chakuti chifukwa chani anthu amatcha kuti ndinu wahabiyu, ndipo tidakamba zokhuzana ndi Muhammad ibn Abdul Wahhab. Ndi ndifunso pa nkhani imeneyo kuti kuwatchula Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kuti ndi wahabiyu umene ndi uzindikiri umbuli mapeto au umbuli wa mtundu wonse, pachifukwa chonena kuti Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anabadwa chaka cha 661 Hijri, pamene Muhammad Abdul Wahhab aja anakabadwa chaka cha anakabadwa chaka chani, it was 1206. So kusonyeza kuti za 1206 ndipatali kwambiri pamenepo date imene anamwalirira, sorry, date imene anamwalirira Sheikh Muhammad ibn Wahhab 1206, anabadwa 1115 ukamwalira 1206, pamene Sheikh al-Islam anakamwalira anakabadwa 600 mbuyo mwenemwene 661 Hijri ukamwalira pa 728. So kusonyeza kuti panonse zaka zambirimbiri nso Sheikh Muhammad ibn Wahhab asanabwere. Ndiye munena bwanji kuti Sheikh al-Islam anali Wahhab kuti amasata Muhammad ibn Wahhab cha mtundu wanji? Munthu onena kuti Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah sanadziwe kuti kusogolo za bwananso Muhammad ibn Wahhab, munena bwanji kuti iwo amasatira Muhammad ibn Wahhab zitheka bwanji zimenezo? Mwina ungolankhula kwa umbuli. Ndiye chifukwa cha zimenezo tikufuna tikambe zokhuzana ndi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala kuti tiwadziwenso kuti makamaka amene wa elimu yawo idali motani, komanso makamaka ku Chisilamu step yawo ndi otani. Ndiyambe ndi kukamba za dzina lawo tiwadziwe. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala kunia yawo ndi Abul Abbas, kunia yawo ndi Abul Abbas, dzina lawo lonse Ahmad ibn Abdussalam ibn Abdul Halim ibn Abdussalam ibn Taymiyyah an-Numayri al-Harrani, dzina lawo lonse ndi limenelo. Sheikh al-Islam dzina lawo ndi Ahmad ibn Abdul Halim ibn Abdussalam ibn Taymiyyah an-Numayri komanso al-Harrani rahimahullah ta'ala. Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah sanapite chitsogolo, bambo awo awo amene tikuwatchula apa Abdul Halim ibn Abdussalam anali alim wa faqih amene fuqaha ahli sunna wal jamaa, anali munthu amene alionena kuti masha Allah anali ndi elimu yamphamvu ko basi. Koma kuti basi mene zimakhalira munja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ndi bambo awo mene anthu amalongosolera maulama amati kusiyana kwawo kulingana kusiyana kwa dzuwa ndi mwezi, kuti pamene mwezi ukuwala usiku anthu amaongoka ndi mwezi kunjira kuti tikolero kuti akona kuwala ndi mwezi umene muja, koma dzuwa likabwera limazimisa kuwala kwa mwezi nakhala kuti anthu tsopano akusatira kuwala kwa dzuwa. Mene ndimene Sheikh al-Islam bambo awo kusiyana kwawo kunalili, chifukwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala mukafufuza elimu yawo anali munthu onena kuti anayenda koma Sheikh ambirimbiri anaphunzira almost oposera mashekhe okwana 200 amene anaphunzira, yani Sheikh al-Islam anaphunzira koma Sheikh amene 200. So ndi munthu onena kuti masha Allah tabaraka wa taala, ndipo anayamba kupereka fatwa ndi kulemba mbuku ali ndi 17 years rahimahullah ta'ala. Ndiye tidziwe mwachidule nkhani yokhuzana ndi Sheikh al-Islam kuti anali wotani. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala madhhab awo enieni ni madhhab Ahmad ibn Hanbali, madhhab awo Ahmad ibn Hanbali kubadwila anabadwila ku al-Harrani, anakhala ku Harrani komanso ku Damashq, ku Al-Qahira komwe ndi Cairo ku Egypt, komanso ku Alexander. Mene ndimene moyo anakhala madera ngati amenewa rahimahullah ta'ala. Chaka chimene anabadwira malinga ndi chaka cha za Hijri tanakale anabadwa chaka cha 661 Hijri kukamwalira chaka cha 728, mosiyana ndi Sheikh Haja Muhammad ibn Wahhab rahimahullah ta'ala amene anabwera kutsogolo kwa basi. Malinga ndi zaka zathu za chizungu Sheikh amene anabadwa chaka cha 1263 1263 ndipo anakamwalira chaka cha 1328, ubado chaka 1263 kukamwalira chaka cha 1328, meaning kuti mukaulengetsera zaka zimenezi zikupasani zaka 63 zimene amenewa anakhala umoyo. Kubadwa kwawo panali pa 10 Rabiul Awwal mu chaka chimene cha Hijri cha 621, malingana ndi zaka zathu zidakamba kale zachizunguzi chinali chaka cha 1263 panali pa 21 January, ndipo kumalira kwawo rahimahullah ta'ala anakamwalira pa 20 Dhulqa'da, 20 Dhulqa'da malingana ndi zaka za Hijri tinakamba kuti ndi 708, pamene zaka zathu za chizunguzi panali pa chaka cha 1328 panali pa 25 September pamene Sheikh amenewa adamwalira. So zisonyeza kuti zaka zimene anakhala zinali zaka zokwanira 65, zaka zimene anakhala zinali 65 years ngati sindikulakwitsa. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anakhala metana namwe ku Harrani ku Damashq, komanso anakhala ku Al-Qahira komanso ndi ku Alexander. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala adayamba kuphunzitsa ndi kupereka mafatwa komanso kulemba mabuku ali zaka 17 pambuyo pomwalira bambo wawo chaka cha 682 al-Hijri. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala anatenga elimu yawo kuchokera kwa maulama ambiri, Achisilamu omwe wawo adayenda movuta basi chifukwa amalimbana nthawi zambiri ndi anthu amene akupanga zinthu zosochera. Ndiye panali nkhani ina anamangidwa yokhuzana ndi almasalatu alhalfu bitalaq ndi zina zonse zimene zinabweretsa mavuto mu moyo wawo, zimene zimasonyeza kuti amayitana ku alhaq, kuchilungamo. Sheikh alislam bin Taimiyya rahimahullahu taala anali alimu min ulamai ahli sunna wal jamaa, ndipo ndichira umboni kuti Sheikh alislam inali mphangala komanso anali akatundu pa knowledge, mawaya, katundu omanga ndi mawaya pa ilmu. Ndichitira umboni ndi anthu awa, mongati inu mumadziwa zokhuza ndi Imam Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullahu taala. Imam Ibn Qayyim al-Jawzi rahimahullahu taala amene timamudziwa uja, yemwe analemba buku la Tariq al-Hijratain wa Babu Sa'adatain komanso Iddatu Sabirin wa Dhakhiratu Ashakirin Hal al-Arwah, ndi mabuku ena amene inu mumadziwa aja. Amene ajayo ndi munthu wona kuti anali ndi masha Allah tabaraka wa taala, ilmu yake ndi yabwino kobasi. Amene aja ndi student ndithu weniweni, student wa Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullahu taala, ndi student wawo. Komanso Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah anaphunzitsapo student wawo wina, ndinene kuti ndi Ibn Kathir, Imam Ibn Kathir rahimahullahu taala, mwini wake amene analemba buku la tafsiri lija limene timalidziwa ndi Ibn Kathir, tonse timalidziwa, timagwiritsa ntchito, ndi buku labwino kobasi pa tafsiri, masha Allah. Komanso Sheikh al-Islam anaphunzitsapo Imam al-Dhahabi al-Hanbali, Imam al-Dhahabi yemwe ndi madhhab a Imam Ibn Hanbali, ngati simene iwo analinso madhhab awo kuti anali madhhab a Ahmad ibn Hanbali. Komanso ndi maulama ena akuluakulu mongati al-Hafidh al-Hanbali Ibn Rajab ndi ena maulama rahimahullahu taala, ndi komanso Imamu Ibn Qudama ndi maulama ena amene anaphunzira kuchokera ku elimu ya Sheikh amenewa. Simutanthauza uja Sahib Mughni, amene wanalinso alimu ena kuchokera maulama ahlu sunna wal jamaa, ndi maulama ena akuluakulu amene ife timapindula kuchokera mu elimu yawo, omwe sindingakwanitse kuti ndizichita wina after wina chifukwa cha kuchuluka kwawo. Anthu amenewa ndi umboni waukulu kwambiri kuti Sheikh awo anali mphangala, chifukwa iwo eni anatenga kwa Sheikh amenewa. So nsonza kuti munthu sanali munthu wamasewera iye pa chipembedzo. Sono chifukwa chani tsopano anthu amadana nawo Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah, kuti iye Sheikh al-Islam anali wotere kumali mali nawo? Nkhani yake ndiyo yomwe tinakamba, nkhani kuza ndi Wahabi, Wahabi, Wahabi. Ndimuona kuti umboninso osonyeza kuti Sheikh anali pa haq ndi umenewo, kuti anthu amanena kuti Sheikh Islam anali Wahabiyu, kumachita kunena kuti Sheikh Muhammad ibn Wahhab amakwane nawo kuti amasatira Sheikh Muhammad ibn Wahhab amenewo anabwera kutsogolo kwenikweni. Mmene ndili ine pano kuti chaka chino 2022, wina akabadwa kutsogolo mwina 2060 chakuti, ndikanena kuti ine masata amenaja, zimene zondo ndisamveka. So mjanga timeneyo ndi kuti Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah taala, malinga ndi maudani anthu abida ndi anthu ena onse, akuchitira umboni kuti Sheikh al-Islam anali munthu wa uzindikiri, komanso ndi masudenti awo amenewa ife timapindula kuchokera mungati wa Sheikh al-Dhahabi. Imam al-Dhahabi anali mabuku la Siyar A'lam an-Nubala ndi mabuku so ena, mungati Imam Ibn Kathir analemba buku la Al-Bidayah wa Nihaya ndi mabuku ena. Sonza kuti Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah taala ndi nyenyezi imene ndinamuja kuchokera mu nyenyezi za Chisilamu. Nawo kodi nankhani bwanji anthu amadana nawo Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah taala? Ndikusimikizirani kunena kuti Sheikh al-Islam anthu ambiri amadana nawo, ingakhala Ayuda amadana ndi Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah taala. Ayuda amadana ndi Sheikh al-Islam chifukwa choti analembera buku lotchedwa Qawaid ibn Taymiyyah fi Radd ala al-Yahud. Qawaid ibn Taymiyyah, buku limene amatsutsa, kuwatsutsa Ayuda amamphamvu kobasi, ndi mpaka na Ayuda anapanga udani ndi Sheikh al-Islam, amawada chifukwa cha buku limeneli. Ena anali anthauzira kupitisa mu English. Komanso Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah taala analembanso buku limba ndi osusa manasara Akhristu lotchedwa Aljawabu Sahih liman baddala din al-Masih, yankho lolondola kwa anthu amene atembenuza chipembedzo cha al-Masih yemwe ndi Isa alayhi salatu wasalam. Mashia amarawafidha nawonso amadana kubasi ndi Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah taala chifukwa analembera buku lotchedwa Minhaju Sunnati Nabawiyya lirraddi ala Shia, buku la Minhaju Sunnati Nabawiyya kutsutsa kwa mphamvu, kuwasusa mashia komanso ndi marawafidha jumla. Komanso azibalatu omwe ndi masufia atijaniya wal qadariyya ndi ena onse analemba buku la Arradd ala kitab al-Istighathati wa munadharat ar-Rifa'iyya, umene ndi mtsutso umene Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah rahimahullah taala anaukonza mokadalo mwamphamvu kuwatsutsa anthu amenewa opanga zinthu za bid'a pakupanga kwawo istighatha, kumene ndi kupempha chithandizo, kuwayitana mopempha chithandizo anthu onena kuti ndi okufa, omwalira. Amaso ndi munadhara imene debate anapanga ndi Sheikh amenewa rahimahullahu taala. Pamene gulu la Mu'tazila komanso gulu la Maibadhiya limadana ndi Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah chifukwa Sheikh al-Islam anapanga radd ala al-Mu'tazila wal Ibadhiya, buku limenelo limene amatsutsa ma Mu'tazila komanso kuwasusa ma Ibadhiya. Komanso al-Asha'ira, Sheikh al-Islam ibn Taymiyyah analemba buku la Ar-Radd ala al-Asha'ira ndi kuonetsa tanaqudhu yawo pa nkhani yokhuza ndi masifa Allah tabaraka wa taala ndi ena onse. In short, Sheikh al-Islam analemba mabuku ambiri, mamujallad oposera 500 analemba mujalladi. Oposera 500 rahimahullahu taala. Zimene zikusonyeza kuti munthuyo sanali munthu wamasewera pa chipembedzo iyayi, ndi nyali kuchokera mu nyali zachipembedzo yemwe Allah tabaraka wa taala adampasa uzindikiro. Choncho ndikusimikizana nena kuti pa video yochepa ndakamba apa, zochepa tu zimenezi, Sheikh al-Islam anali munthu amene anali ndi ilmu yamphamvu kwa basi, kunena kuti sikuti munthu angamanyoze kuti Sheikh al-Islam kutani yemwe mwakuti tonse timadziwa kuti sikuti sangalakwitsa Sheikh al-Islam. Palibe mwina aliyense, ma min alimin wala dhi sharifin illa wa fihi aib, kulankhula kwa Sa'id ibn Musayyib yemwe ndi mmodzi mwa akuluakulu ama tabi'in. Palibe aliyense amene ndi uzindikiri kapena ulemerero kungopata mwayi umakhala zolakwika, umakhala zina zake zimene ndi zofowoka. Kullu insani hakadha, wal insan ma dama ala qaid alhaya, munthu akazonena kuti ali still wa moyo, iye ndi urdhatu lil akhta, amalakwa basi, amakwera mukulakwa kwena kulikonse. Koma tikamba za step ya munthuyo, Sheikh al-Islam ndi munthu wamkulu kwa basi pa knowledge, kotero kuti amene sakudziwa zokhuza Sheikh al-Islam adziwe kuti ndi achikulire kwa basi, ndi katundu womanga ndi mawaya amene tanena muja, pakufuna kuwapopa kumene kuwasonyeza kuti munthuyo, kwa munthu amene analenga mabuku ake ndikupindula, adziwa zimene kuti ndikhana yoona ndi kwa basi. Komanso ndikuyang'ana ma student awo amene aphunzitsa wa Ibn Kathir, Ibn Qayyim, ya Imam al-Dhahabi ndi ena onse, muona kuti munthuyo ndithu adali munthu wamkulu pa knowledge, kotero kuti mabuku awo ni mabuku opindulitsa kwambiri, ngakhale kunena kuti anthu nthawi yawo amachulukitsa kupanga zinthu za bid'a, moti pakana kumanga kuyambidwa anamangidwa. Nkhani yokhuzana ndi anali mas'alatu alhalf bitalaq, ngati sindikulakwitsa, koma anamangidwa kambirimbiri kufikira mpaka anakomalizira mu chaka cha chinali chaka chanji kumangidwa, anamangidwa komalizira chinali chaka cha 1328 malinga zaka za chizungu, chimene chaka cha anamwalira chicha chimene ndi 1263 hijri, sorry, chaka cha 728 hijri. Chaka chimene chija anamangidwa ndi nkhani yokhuzana ndi amapanga raddi, mtsutso kwa anthu amene amayendera manda nomwe akapanga ku istighatha umene kuja makapembeza chanchani, amalimba ndi makuburiyin, anthu opembeza manda, ndi mpaka anamangidwa kufikira mpaka ana imfa yawo idakwanira iwo ali kundende rahimahullahu taala. Ali ndi mabuku ambiri amene analemba amene singakwanitse kuti onse ndiwatchule. In fact, Sheikh al-Islam Taymiyyah rahimahullahu taala ndi munthu wodziwika kwambiri mu tarikhi ya mbiri ya Chisilamu, ndi munthu amene anayesesa kulimbana ndi anthu kuwabweretsa pa minhaju nubuwa, munjira Mtumiki Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Uwuso ukhala uchenjezo kwa chinyamata unena kuti kuyenera kusamala kutenga elimu, kuti muzitenga kwa anthu odalirika, ena mwa iwo monga ngati Sheikh amenewa omwe ndi Sheikh al-Islam Taymiyyah rahimahullah taala, amene ndi maalumati, information ya mukhtasara, nabdhatu mukhtasara kuchokera maalumati a alimun jalili omwe ndi Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah taala, omwe dzina lawo lonse ndi Abul Abbas Ahmad Ibn Abdul Halim Ibn Abdul Salam Ibn Taymiyyah an-Numayri al-Harrani. Kufikira tsiku lina biidhnillah bari jalla wa ala, pomwenso tizakubweretsereni ma guidance ena achipembedzo, makamaka zimene tingapange kuti ife tiyende munjira ya minhaj an-nubuwa, wal ilmu inda Allahi ta'ala. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم. تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودم بكتاب الله والسنن التي أتت عن رسول الله تنجو وتربح، وقل غير مخلوق كلام مليكنا بذلك دان الأتقياء وأفصحوا، ولا تك في القرآن بالوقف قائلا كما قال أتباع لجهم.